Di sebuah desa kecil, hiduplah seekor burung pipit bernama Pito. Setiap hari, Pito terbang ke ladang untuk mencari makanan. Suatu pagi, ketika Pito hendak terbang, angin kencang mulai berhembus. Teman-teman burungnya memilih berlindung di dahan pohon, takut terhempas oleh angin. Namun, Pito merasa lapar dan memutuskan untuk tetap terbang mencari makanan. Meski angin terasa sangat kuat, Pito berjuang keras melawan angin. Setiap kali sayapnya mengepak, angin seolah-olah mendorongnya mundur. Namun, Pito tidak menyerah. Ia ingat sarang yang kosong, dan itu memberinya semangat untuk terus terbang. Perlahan-lahan, dengan tekad yang kuat, Pito akhirnya berhasil mencapai ladang dan mendapatkan cukup makanan untuk dirinya dan keluarganya. Saat kembali ke sarang, ia merasa bangga bisa melewati tantangan yang berat. Dari pengalaman itu, Pito belajar bahwa terkadang kita harus berani melawan kesulitan untuk mencapai tujuan. Pesan moralnya adalah, dalam hidup, kita tidak boleh takut menghadapi angin kencang atau tantangan. Ketika kita terus berusaha dan tidak mudah menyerah, hasil yang baik akan datang pada waktunya.